Ürmetli dostlar, yayınımıznı endi devam etemiz. Añlağanıñız kibi, biz kene de Lilânen beraberlikte studiyada beraber oturamız. Pek yaqın, demek, bizim studiyamızda musafir ve onı qarşılamağa endi azırmız. Meraqlı bir merasimler aqqında tarif etilecek. Nasıl? Episi nevbet-nevbet ile. Ve elbette musafirimizni taqdim etmege aşıqamız. Bizim studiyamızda Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyiniñ ilmiy-maarif faaliyeti boyunca usulcısı Şefika hanım Abduramanova. Selâm aleyküm! Nasılsıñız? Aleyküm selâm! Şükür, sizden sormalı. Biz de, Allağa çoq şükür. Sabañız nasıl başlandı? Nu, saba, ebet, bir filcan qavenen başlana. Elbette, Er bir qırımtatar ailesinde olğanı kibi. Bilemiz ki, yarın bizim Qırımtatar müzeyimizde meraqlı bir tedbir olacaq. Birinciden soramağa isteymiz, nasıl formatta bu tedbir keçecek? Nu, ebet, şimdiki vaziyetimiz belli, bu epidemiya vastasınen biraz sıñırlı bizge müşteriler keleler. Çünki biz tek on adam qabul ete bilemiz. Birden bir topnen, amma ep bir bizim müzeyimiz çalışa, çalışa onlay vastasınen ve diger taraftan, ebet, bizge müşteriler de keleler. Aynı böyle yarın bekleyik mekteplerin böyük sınıflarınıñ talebelerini. Vatanımız. Ve dan kim ister, bu anonsnı baqqan soñ, aves etken soñ, biz azırmız episini qabul etmege. Elbette, pek yahşı. Aslında, mına şu kirişler, olar belki de sıñırlı vaqıt boyunca. Yani bir kirgen on insan kirdi, misal olaraq, eñ çoqu yarım saat, bir saat, eki saat anda buluna bileler. Nu, eki saat müzey içün, bilesiz ne, bu pek çoq vaqıt, çünki eki saatlıq informatsiyanı qabul etmege, soñ bir sıñır kele, soñ insannıñ zeini bir şey qabul etmey. Onıñ içün mektep balaları içün 30-40 daqqa, Daan üyken eger müşteriler olsalar, nu, olar içün bir saat, artıq. Eñ çoqusı bir saat, e. Yahşı. Demek, bu sergi, öyle aytayıq, merasim daa doğrusı, tamam ulu Vatanımıznıñ qaramanlarınen bağlı. E. Demek, ne içün bu mevzu açıqlanıla, yani bu aqta soramaq isteymiz. No, ne içün bu mevzu açıqlana? Çünki yarın bütün Rusiyede, devlette bu bayram qayd etile. Amma bu bayram Rusiyede umumiy başladı qayd etilmege, yañı bayramlardan biri. Amma pek kerekli kün. Onı ep bir kerek añmağa. O tayinlendi 2007 senesinden başlandı, başladılar bunı ötkezmege. Amma birinci ğaye bu künni böyle taqvimge kirsetmege, o edi, onı teklif etti çar Pötr birinci. Oho. Tap şu vaqıtlardan. Yani on yedinci asırdan başlap. Da, tap on sekizinci asırdan başlap, tap on sekizinci asırdan. Amma ğaye peyda oldu, ğayege seslendiler, amma şu ğayeni ayatqa keçirmege, demek ki, Pötr keçindi ve öyle de qaldı. Ondan soñ kelgen çarlar qalabalıq içinde bu künge emiyet vermediler, amma qaçan tahtqa çıqtı Yekaterina Ekinci, onıñ maqsadı edi Pötr Birinciniñ bütün ğayelerini ayatqa keçirmege ve o kene diqqatını celp etti bu künge ve 1769-cı senede bu bayram, böyle bir kün keçirildi taqvimge. Ve ondan başlap, o şu künden başlap, başladılar bu künni qayd etmege. Ve şu neçün bu kün, doquzıncı dekabr künü ve şu keçen sabıq yıllarda. Neçün böyle oldı? Çünki yañı bir mukâfat, nişan verildi. Bu Georgiy Pobedonosetsniñ medali. Vot, bu, şimdi qıyaslasaq, bu zemaneviy Geroy Sovetskogo Soyuza, Geroy Rossiyi. Demek, eñ yüksek mukâfat. Yani, eger yañılmasam, bu Georgiy haçı, eger yañılmasam. Yarınki tedbirge mına baqsaq, nasıl programma beklenile, yani musafirler neni, musafirlerni ne bekley? Nu, ebet, musafirlerni biz azırladıq prezentatsiyanı ve bütün aytqan tarihımıznı, tarihe olıp keçken vaqialarnı biz ekranda kösteremiz. Çünki bir bu eşitmege ve ekinci, eñ esası, canlı sımalarnı ekranda körmege. Ve prezentatsiyanıñ soñunda, demek, bu auditoriyağa köre, demek, daa bir film olarğa taqdim etilecek, qısqa metrajlı film, böyle. Pek meraqlı. Nasıl qaramanlar? Nasıl qaramanlarnıñ adları añılacaq? Demek, Rusiyede, demek, eñ yüksek unvan sayıla, demek, kim şu Georgiy mukâfatını aldı. Ve, ebet, biz hatırlaycaqmız, Rusiyede kim aldı, amma bu bizim devletimiz, Qırım hanlığı yıqılğan soñ, biz kirdik bu devletke Ve şu devletke hızmet ettik ve şu devletniñ mukâfatlarını aldıq. Ve, ebet, birinci şahs kimden biz başlaycaq, bu Hayabey Balatukov. Bu birinci Rusiye ordusında qırımtatarlardan general. Vot, bu Napoleon savaşınen iştirakçisi. O, Aqmeşit polkınıñ böyügi edi, yetekçisi edi ve Moskva civarında savaş etti ve Şu cenk, cenkten soñ Balatuhovğa böyle bir ğaye mensüp oldı, demek, Leyb-gvardiya qırımtatar eskadronı esaslamağa. Bu bizim asılzadelerden böyle bir elit askerlerni Ve olarnıñ bir qısmı Peterburgqa hızmet eter edi, bir qısmı mında Aqmescitte. Soñ olar böyle bir deñişe ediler. Ve tap yigirminci asırnıñ başında, bu Birinci cihan cenkiniñ evelisinde bir qaç yıl, böyle bir subaylar toplumı, bütün Qırım böyle bir qararğa keldiler, demek, Hayabey Balatuhovğa Kerek eykel qurmağa. Ve bu zemanemiy vaqıtlarda, qaçan biz kene emiyetimizni, diqqatımıznı celp ettik bu keçken eskadron, o men umumiy aytam, müddetlerine, emiyetimiz, diqqatımıznı celp etsek, biz de bunı, bu ğayeni, ğayege qol tuttuq. Demek, 100 yıl evelisi çıqqan ğaye Hayabey Balatuhovğa Aqmescitte kerek eykel qurmağa. Şefiqa hanım, Pötr Birinci Pötrniñ ğayesi, tamam Qaramanlar kününi tiklemege. Yekaterina yıllar soñ keçkeninen bu ğayeni yaraştırdı, yaptı. Ayatqa keçirdi. 100 yıl evelsi bizim halqımızda öyle bir ğaye peyda oldı. Demek, biz şu. Tek bizim halqımızda degil, umum Qırımda. A, umum Qırımda. Umum Qırımda, e. Demek, daa da büyük. Baqıñız, şimdi 100 yıldan evel daa 100 yıl alayıq, çünki 1812, on dört seneleri mına şu bütün uruşlar qaramanı, general dediñiz? E, general-mayor. Eger yañılmasam, on doquzıncı asırda qırımtatar edebiyatı qarar, qara asır edebiyatı sayılmaqta. Basılmağa razılıq olmağan zamanlarda bizde Rusiye imperatorlığında, çarlığında general, bu, elbette. Bu yekâne general degil, çünki ikâyemiz devam etecek. Bular bizim ğururımız. Ve Peterburgda Tronnıy zal, bu taht olğan zalına böyle bir yanında böyle bir var voyennaya galereya. Çünki ebet çarlar öz ordusına pek çoq büyük emiyet ete ediler ve anda böyle bir batal suretler. Olarnıñ içersinde anda celp etildi böyle bir belli Almaniya, İngilteriyanıñ ressamcıları, böyle bir qıymetli böyle bir resimler. Ebet, anda qırımtatarlar da var, mına, prezentatsiya olğanda seyirciler bunı körerler. Ve şu galereyada bir 300-den ziyade Portretler, belli ressamlar olarnı yaptılar. Demek, bu Napoleon savaşınıñ qaramanları. Ve anda bizim vatandaşımıznıñ portreti de var. Bu ekinci general, bu devirniñ ekinci generalı. O tarihe kirdi Aleksandr Yakovleviç Rudzeviç olaraq, amma aslıdan o Eskender Yaqub oğlu Rudzeviç. O doğdı Elbuzlu köyünde ve elâq etti Valahiyada, bu zemaneviy Rumıniya-Moldaviyanıñ sıñırlarında, amma vasiyetine köre onı cıydılar doğğan köyünde, Elbuzlu köyünde. Ve şimdik Hayabey Balatukovnıñ haberini biz bulamasaq, çünki sözden o Harales köyüniñ civarında bir yerde, amma böyle bir iç haberimiz yoq, alâdan haberimiz yoq. Amma Rudzeviçniñ kimniñ fotosureti alâdan şu Tronnıy zalnıñ yanında sıması asıla. İngilteriya ressamı Deo, bu pek belli, namlı bir ressam, onıñ işi, alâdan resimi tura ve Elbuzlu köyünde Rudzeviçniñ qabirini biz buldıq. O anda alâdan tura. Ve bilesiz ne, men ne aytmaq isteyim, bizim bir zemaneviy alda bir husurımız var. Bu pervasızlıq. Zar biz alıştıq, vot, tarihımıznı sildiler, tarihsız yaşamağa. Amma bizim pek zengin tarihımız var, şanlı tarihımız. Bizge var nenen ğururlanmaya ve bu pervasızlığı biraz silsek ve bizim müzeyimizge kelip, seyircilerimiz, vatandaşlarımız çoq meraqlı şeyler körerler. Elbette, ğururlanmaq içün çoq sebepler bar ve siz aytqanıñız kibi, müzeyde ve ayrıca yarınki tedbirde şu ğururnıñ isbatlarını körmege mümkün olacaq. Soñ devam etemiz. Napoleon cenki bitti. Soñ, demek, bizim Leyb-gvardiya krımsko-tatarskiy eskadron, belli bir arbiy insanlarımız, Bu Batırşa Müftizade, onıñ oğlu Dan belli, bu İsmail Müftizade, kim birinci yazdı Oçerki voyennıy slujbı krımskih tatar ve er bir tarihçı bu qırımtatarlarnıñ arbiy hızmetini tenqit etkende birinci neden başlay? Mına bu kitaptan. Ve o, şu Müftizade 1914-nci senesi keçindi ve onıñ işini devam etti onıñ oğlu Selim Müftizade, o da arbiy Qırım eskadronınıñ subayı edi. Soñdan serdim toqtalmağa bu rus-yapon cenki. 1905 senesi. E, 1905 Port-Artur. senesi. Port-Artur. E, meraqlı şeyler, hayda Qırım, hayda Port-Artur. Amma Rusiye, pek, balaban Rusiye. E, ve bizim askerlerimiz, bizim subaylarımız anda da hızmet etti ve qaramanlıqnı kösterdi. Ebet, biz öz tarihımıznı ögrenmege başladıq pek keç, bir elli-yetmiş yıldan soñ. Amma ep bir biz tapqan malümatlar, olar pek qıymetli. Ve Odessa arbiy oquv yurtunıñ mezunı Krımtayev Zubeyir Mırza, o, Port-Artur savaşında iştirak etti, ştabs-kapitan olaraq, subay olaraq ve soñ Qırımğa döngen soñ, nu, zemaneviy tilde aytqanda, vot nas vot Qırımnıñ bütün arbiy garnizonınıñ müdiri mına şu yerini, hızmetni o. A, yani o başı oldı. Başı oldı, e. Elbette. Şefiqa hanım, afsus ki, kerçekten de pek meraqlı ikâyeñiz. Ve daa bir qaramanımız rus-yapon cenki, bu bizim Aqmeşit şeerine doğğan, aynı Odessa arbiy oquv yurtunı bitirgen, bu İlyas mırza Dairskiy. Ve anda Sahalinde beş tane partizan çete, otrâd, edi ve bu bir çeteniñ başı edi ve bu yekâne çete, hangisi episi, episi elâk oldu ve onıñ haberini bulduq 2004-nci senesinde ve o elâk olğan yerinde bizim belli, Alla ramet eylesin, eykeltıraş İlmi Ametov baştaşını yapıp, tamğanen şu elâk olğan yerinde şu baştaş tura. Maşallah. Men bilesem, daa da tafsilâtlı malümatnı mıtlaqa bizim vatandaşlarımız müzeyimizde ögrenecekler. Çoq sağ oluñız. E, afsus ki, vaqıtımız. Eñ büyük mevzu, demek, bu bizim ekinci Elbette. Ekinci, ne de güzel, eñ azı bizim vatandaşlarımız, men kibi, e, insanlar, böyle aytayıq, ne de yahşı, İç olmasa da, amma Ekinci cian cenkiniñ qaramanlarını bilemiz. Amma ümüt etemiz ki, yarın ve, elbette, mıtlaqa müzeyimizde yañı-yañı isimlerni açmağa mümkün. Çünki bugün men kerçekten özüm içün böyle bir çoq şeyni açıqladım. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Çoq sağ oluñız. Bekleyik epiñizni bizim müzeyimizde. Biz de daima biz de sizni bekleymiz. Hayırlı künler. Ürmetli dostlar, yayınımız aman-aman soñuna yaqınlaşa. Nevbetteki qısmını beraberlikte seyir etemiz.